Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Cheste ase, itya Nagamese news janai dibo. Dimapur tu Nagaland te ekta bishi dangor business hub ase, aru manu khan jaga alag alag pra ahi kena thakia jani pai ase. Bishi population thakia nishina pollution bi enika hoi ase. Litra jama kuri kena thik pra dispose na kuri kena rasta te eni khushi khushi phikai kena dikhi pai ase. Etu laga upor te aji Hornbill TV pra Dimapur Municipal Council laga administrator Albert Izung logote kotha kurishe waste management opor te. Aibi etu laga detail report sabo moi khan laga reporter Sungmo logote. Aji moikhan yate DMC office te ahina ase. Moikhan yate waste management la opor te khota kuribole. Yate moikhan lote aji Sir Albert Izung ase. Tai lote etu circular road jaga te kiman letera jama kurina ase, etu la opor te taikhan plans khan ki ki kuri ase, etu khan la olop tai lote huda hudi kuribo. To sir, moikhan jania nishina DMC khan to everyday etu waste management la opor te to bishi ena kam kurina ahi ase, aro apni khan la etu bhal kam to sob manu dikhi ase. Hoilebi etu nishina aro jaga jaga kunba te to, kunba corner te to still etu waste khan to bika jaga to ena khushi khushi bikhai na moikhan dikhi pa ase. To etu nishina ekta yate circular road te bi ena dikhi pa ase. So apni khan bi etu la sapha kuribole ki ki plans ase? Ami khan etu every morning, ami khan specially etu main road thaka khan toh every morning ami khan etu clear khan kure. Ami khan etu by 6 AM khan toh ami khan clear khan kure. Toh kitiaba toh gari khan bi biya hoi kena ami khan etu, ami khan designated time khan nishina te etu clear bi nohobole pare, but we make it a point to clear all the garbage. Ami khan etu street khan laga khan te etu garbage khan etu rati sam phale etu phelai na thaka khan, specially etu commercial etu complex etu traders khan para etu phelai na rakha khan, etu khan every day clear khan kuri de. Etu clear khan kura piche te bi etu kunba kunba khan toh litter khan bi kuri thakibole pare. To hoile bi ami khan etu as far as possible ami khan etu garbage kiman jama khan kuri kena ase, etu laga toh every day ami khan etu toh etu clear khan kure. Ami khan etu street khan laga toh apni khan bi dikhi thakibo, dustbin khan bi ami khan etu install khan kuri kena ase. To shoppers khan tahan etu shopping kuri kena bira time te kitiaba etu pani bottle khan nishina, kitiaba chips khan laga, nohoile bi etu papers khan, etu ena khan chotu motu etu khan laga khan toh items khan laga toh tahan etu dustbin khan te etu phelabole pare. Aru etu piche te toh ami khan etu awareness campaign khan bi kuri thake, ami khan etu traders khan ke bi ami khan etu sensitize khan kure, tahan logote bi interact khan kure, tahan laga dukan laga bahar khan toh sapha kuribi, nijer dustbin bi rakhibi. Aru etu piche te toh tahan laga etu shoppers khan ke hoishe koile bi etu tahan laga dukan khan te aha time te etu litter khan nukuribi koina etu message khan bi dibi koi kena traders khan ke bi koi, traders khan bi bishi la toh buji kena tahan bi etu cooperate khan kuri kena ena kurna toh ami khan thaki ase. Kintu ami khan etu sob toh eki nohoi. Etu buja manu bi bishi ase, hoile bi etu nubuja manu khan bi kunba toh ase. Etu khan ke bi ami khan sob milai kena etu tahan ke bi educate khan kuri kena etu bujaile bhal ase, ami khan sob ekelog te milai kena. To itya karne to specifically etu area karne etu waste khan to apni khan kina sapha khan kina kuribole ase, plans kina ase? Ami koa nishina etu traders khan taikhan etu dukan khan bon kuria time te sam te taikhan bi ekta jaga toh lage toh, ekta jaga te etu waste khan toh rakhi kena jabole lage toh taikhan bi na. To etu karne etu apuni khan itya particularly etu ekta jaga mention kura laga toh, utu laga toh ami khan etu koa nishina every day ami khan etu toh clear khan kuri kena etu rakhi de. Aru ena nishina dusra jaga khan te bi etu ami khan etu designated dustbin tahan etu rakha la jaga te garbage collect kura la jaga khan la khan te toh ami khan sob every day ami khan etu clear khan kure. To sir, itya aro etu la jaga te ekta nala ase na, still hoina tate plastic waste khan bi enya bhorta hoina etu pani toh flow bi nakuri enya flood hoina ase. To etu la bi kina? Ami khan etu public notification khan bi di kena ase, ami khan press release bi kuri kena ase. Ami khan etu sob etu colony authorities, colony council, GB etu khan sob ke ami khan etu tahan ke bi etu notification ami khan pass khan kuri ase. Nijer nijer la colony, nijer nijer la locality khan ke inform kuribi, kun bi, kun household bi etu chapara toh nala te nephelabole karne ami khan order di kena ase. Aru etu piche toh colony authorities khan ke bi ami khan tahan ke bi empower kuri kena ase, penalize kuribole, fine khan realize khan kuribole, eneka kiba kuri kena ase. To etu karne etu colony authorities khan bi accordingly tahan laga etu locality te, tahan la colony te manu khan ke etu toh koi. Kintu etu itya bi etu defaulters khan bi bishi ase. Etu ami khan etu colony authorities khan ke koi kena ami khan etu kunba khan ke tu ami khan fine khan bi loi ase, penalize khan bi kuri ase, action khan bi loi ase. Aru etu pisot tu ami khan etu time to time ami khan etu drain khan bi etu sapha khan etu kuri thake ami khan. So, sir, apni etu penalty rakhishe koa tu kiman nishina charge kuri if, like, defaulters khan tu ena dhurishe koile? Tai khan ke tu 500, 1000 nishina etu ami khan etu tu colony authorities khan ke empower khan kuri kena ase. To tai khan ke eni maximum 1000 nishina tu lobole pare koina tai khan ke etu ami khan etu koi kena ase. To etu thakishe aji yate DMC la administrator Sir Albert Ezung lo te waste management la opor te khota kurina. Moi ase reporter Sungmo with camera person Johnson for Hornbill TV.